إلى سيدنا الشيخ موسى البنجري، وإلى سيدنا الشيخ موسى بن عبد الله البني، وإلى سيدنا الشيخ نعيم البنتاني، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم أن الله الكريم الرحمن يتغشى بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala kembali selalu memberikan kita taufik hidayah, diberikannya umur sehat, diberikan oleh Allah Ta'ala iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga kita pada malam hari ini, di malam yang mulia ini, bisa berkumpul kembali melaksanakan suruhan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu kita tadi sembahyang maghrib disertai dengan berjamaah. Kemudian kita akan meneruskan pelajaran kita menunggu waktu Isya, ialah membaca kitab tentang 77 cabang iman yang ditulis oleh Sayyidi Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani rahimahullahu ta'ala. Di minggu yang lalu kita menyebutkan tentang cabang iman yang ke-47, yaitu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjang lebar kita sebutkan tentang masalah bertaubat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu siang dan malam menghuraikan akan tangannya, maksudnya adalah mempersilahkan. Kalau ada nang bersalah di siang hari, malam dijagai. Kalau ada nang tasalah di malam hari, siang dijagai. Ayo jar Tuhan, siapa handak bertaubat? Sampai kapan Allah Subhanahu wa Ta'ala mempersilahkan nih, nah, handak bertaubat, bertaubat nih? Sampai matahari terbit di sebelah barat. Bila sudah matahari terbit di sebelah barat, artinya kiamat sudah. Panjang waktunya. Itu secara umumnya. Tapi secara khususnya, bagi kita, diri kita masing-masing, taubat itu akan ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika roh kita sampai ke karungkungan. Artinya, kada kawa baucap lagi sudah. Kalau masih nang minum paracetamol, Mixadin, artinya masih kawa minum ubat, baubat-ubat lah. Nah, itu padahal tuh tanda, artinya hati-hati tuh. Nah, seharusnya kalau orang garing tuh kadada lagi sudah nang macam-macam, bemamai, kada lagi. Nah, tasbih aja lagi, nah, cuk, cuk, cuk. Itu aja lagi dibaca, astagfirullahaladzim, istighfar kah, tasbih Nabi Yunus kah dibaca, napa zikir kah, apakah lagi, itu aja lagi sudah. Kada lagi nang baniat handak nang kaya apa, urat garing nih. Kaya apa toko, anu, toko ikam buka lah, toko lah aja. Masih aja mikirakan toko masih. Kaya apa pahumaan anu jadi digawi ja kali ja. Itu kada lagi sebenarnya mikir kaya itu. Kalau kita garing tuh kenapa ya? Karena garing itu adalah saudara mati, jar Nabi. Nah, jadi amun kita masih ada roh, kita masih roh nih, masih banyak lagi nih, kawa bernapas, kawa makan ubat, macam minum macam-macam itu, berarti kita besar harapan diterima Allah Ta'ala taubat kita. Nah, cuma ya kadang-kadang tuh kita lalai, di waktu garing tuh lalai. Bawa ke rumah sakit, ya kada sembahyang jua sakalinya. Baudu kada bisa, batayamum kada bisa. Saminggu di sana, samingguan kada sembahyang. Tamasuk tukang jagai kada sembahyang jua. Maksudnya mati aja kita, mati napa? Nah, mati kada sembahyang. Luas pintu rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, panjang lebar kita sebutkan. Sampai ujar Nabi kita, gembiranya Allah Ta'ala tuh bila kita bertaubat itu, alahan pada gembira bila kita kehilangan barang. Semuanya Pas tabulik kaya apa gembiranya? Gembira banar. Allah Ta'ala pang. Mun kita ada nang bataubat nih, ada nang mambaca istighfar malam hari, ya Allah ampuni dosa ulun ya Allah. Itu baharga banar di hadapan Tuhan. Handak banar Tuhan tuh kita tuh masuk surga barataan. Karena nang menghalang daripada surga itu dosa. Dosa ini kada mau tahapus inya amun kita kada beristighfar. Amun kada kita bertaubat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian sedikit lagi masalah taubat itu. Ketahuilah oleh kalian bahwasanya yang menegah daripada taubat itu yaitu israr. Artinya tetap mengerjakan maksiat, dan sebab israr itu ada empat perkara. Jadi jar sidin ini kita ambil di dalam kitab apa, Penawar Hati yang ditulis oleh Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Mandili. Ujar Syekh Abdul Qadir Al-Mandili nih, ketahuilah oleh kalian bahwasanya yang menegah daripada taubat, nang maulah kita tuh kaina, kaina, kaina tuh nah, menegah taubat, kaina gin, kaina gin aja. Kenapa? Yaitu israr. Israr itu bahasa Arab, artinya terus menerus, kada beampihan. Haja tampulu anum jar. Kaina gin dulu jar si anu pang nya arwah kai jar 75 umur, jawanya 35 jar, panjang jua lagi jar. Ayu ha dulu tampulu masih anum lagi nah, handak napa, handak napa aja. Nah, mun wahini kita, mun bahari itu urang kada bungkuk dahulu hanyar mati. Wahini kada bebungkuk-bungkukan lagi, banyak nang mati sudah. Malakal maut nih nya bilang kada bepilih lagi nang tuha kana anum kaya nggak. Nah, apalagi musim-musim nang kaini makinnya dikit-dikit mati. Ya, ada aja dihitung urang angka kematian tuh ini dihitung urang sudah. Bilang nang dianu, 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 macam-macam ai, nang kada mesti nang tuha, kada mesti nang pina garing, kada mesti nang stroke, nang pina nang kunyuk-kunyuk di jalan ya isuk mati jua. Malamnya aja tatawaan aja kami kam semalam aja. Sekali subuhnya, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Banyak kita mendengar kayak itu tuh riwayat-riwayat nang kita zaman wahini nih. Oh, innalillah. Meninggal kah sidin. Malam tadi kam ja wan kami ya dudukan jaga malam ya. Malam tadi kami makan untuk aja baduaan ya. Sekali subuhnya pengumuman, ya kayak itu pang sudah. Kan? Banyak nang malahirakan, ya lah, banyak nang betianan nih, musim corona ini banyak positif, positif hamil maksudnya. Nah, tapi banyak jua nang mati, wajar aja nang kayak itu ya Allah. Kenapa punya hidup barataan, hidup barataan, nang baranak makin babanyak nih. Nah, sasak alam ya Allah secara akal kita tuh nang kayak itu. Makanya ketika ini ada nang ada, ada nang meninggal. Kan? Ya macam-macam itu Tuhan meulahkan sabab ya Allah supaya malakal maut ini kada disariki urang. Ini gara-gara malakal maut nih matian nih barataannya. Kada, urang kada menyambat malakal maut. Napa? Asma. Napa maka si anu meninggal? Rabah bakandaraan ya. Kenapa kah anu? Tahu napa kah gugur di WC jar. Jadi nang disalahkan WC-nya tuh. Nang disalahkan rabah bakandaraan. Padahal nang ianya itu jua urangnya. Hei, malakal maut. Alhamdulillah selamat aku cuci tangan. Kada, artinya kada disambati urang. Nya kalau malakal maut ini ada riwayat tuh kisah tuh leh. Disuruh Tuhan, ikam jar Tuhan mencabut seluruh makhluk nang banyawa. Mun nang lain pang kaya apa? Ujar Tuhan, ikam tugasnya sudah. Takutan gak ikam kalau disalahkan urang, sariki urang? Tenang aja, kuulahkan ku sabab jar Tuhan. Sabab tuh nah, nang menyebabkan. Jadi nang disambat urang tuh sabab. Napa anu meninggal si anu semalam? Tahu ja muntah-muntah jar. Tamakan racun kalau jar nih musim bulan Sapar semalam tuh nah banyak nang keracunan urang. Ya bulan Sapar bahari urang bila di Hulu Sungai bilang bulan Sapar hati-hati makan di warung, hati-hati di warung Dayak makannya gitu kalau leh. Kan kenapa ya urang melepas racun ya meninggal. Nah ya nang disalahkan tuh racunnya itu, nang disalahkan tuh gara-gara itu. Kadada urang mangisahkan. Napa makal maut nih lagi Izrail nih. Kadada urang. Jadi Izrail aman-aman aja gitu nih kan. Diulahkan Tuhan sabab. Nah, kita kada memikirakan nang kayak itu tuh. Wahini urang zaman nang anum kah, nang tuha kah, nang bahkan kakanakan nang balum balik kan innalillah jua. Lalu kita karena kada memikirkan itu lalu israr. Israr itu bahasa kitanya terus menerus. Bah, aku juga kada ada putungan anu pang ya. Apa ini nang OTG kah, orang tanpa gejala. Macam-macam ya Allah. Sekalinya tes mati jua misalnya nah. Kan? Ada nang urang nang cuci darah 15 tahun ya kada mati-mati jua masih. Ada nang kai-kai bungkuk sudah, alhamdulillah panjang umur sidin. Nang marawa kai ja, dapuk ja rabah sakalinya. Banyak aja nang kaya itu urang. Jadi kita maksudnya apa ya? Jangan sampai kita mengakali dosa itu. Karena mengakali dosa itu menyebabkan kita kada hakun bertaubat-taubat. Amun sudah nang taampar di rumah sakit, amun sudah kita nang stroke sabalah mata kada kawa apa lagi sudah. Dan itu pun jua banyak haja pian mun kada diberi tahu urang nang kita nih manusia nih pala mula. Amun Tuhan kada memberikan taufik hidayah, taubat nih lah, kada diberi Tuhan jua. Berapa kali kita suah pang mailangi urang macam-macam tuh, ke rumah sakit mailangi urang. Guru, doakan guru ya ulun mudahan sehat, ulun handak bila sehat ulun handak ke masigit kina, handak ke pengajian pian. Ya insyaallah pian sehat aja insyaallah. Dah. Ulun bajanji tu pang sudah, ulun bila ulun sehat ulun kada lagi sudah, ulun ampih sudah ka jablay itu ampih sudah. Inggih, insyaallah ijam, insyaallah pian sehat. Malali urangnya sudah, umur anum tapi penyakit napakah? Lali. Sakalinya sehat pian sidin tadi tuh. Imbah sehat, iya pulang. Nyaung hayam pulang. Iya pulang ujar nang bini uma abahnya, sadang tu nah tarawih, tarawih. Dah salah kuai haja. Balamak awak sudah kada sadar lagi, sumalam nang malali gila sudah, satangah gila sudah. Nah, kada tahu lagi garing, rambut bilang napa ngarannya sudah bilang nang kaya nang susunduk lawang lagi, rambut kaya bulu ayam lagi sudah, kada basuroi lagi sudah, setengah bulan, sabulan garing, nak mati sudah. Sakalinya diberi Tuhan kesempatan hidup nang ini nih. Pulang hidup pulang, padahal secara akalnya innalillah tu sudah. Kada lagi sudah. Tapi ternyata diberi Tuhan kesempatan. Kan? Sakalinya, oh abahnya aja namanya dangat diingatakan semalam garing kalau pian biasa aja garing tuh, haji si anu pang garing ha semalam jar. Apa ya aja. Bah aku nih anu masih aja. Innalillah gitu kan. Kaina bila aku bila sudah umur nang 50 kina aku masigit aja. Ha iya pulang, padahal berapa garing bilang sakaratul maut sudah. Nah, kada kawa ai ya kalau urang. Kada kawa ai nang kaya itu sudah, kada diberi Tuhan taufik hidayah. Dan sehingga babulik pulang ke asal. Bahkan dahulu saurang jadi anak buah, wahini jadi bosnya, menyiapakan lapangannya sudah. Nah, kada kawa ai nang kaya itu. Nah, jadi makanya bila kita nih kawa sembahyang bajamaah jua ulun lah, kawa pengajian kita, tabuka hati nih handak beramal ibadah nih, itu kita berdoa lawan ya Allah, tatapakan ulun kaya ini sudah, ulun handak kaya ini pang sudah. Jangan sampai kita ini napa ngarannya sudah asik-asiknya beribadah, tiba-tiba kina ada umpat balajar lawan guru siapakah, umpat lawan siapakah misalnya, sakalinya ampih wahini sembahyang sudah, dapat ijazah masuk surga sudah. Sembahyang tu kulit wara ai. Ujar gurunya nah ini nih. Jadi cukup ingat lawan Tuhan cukup ai sudah. Bila urang bang tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, diam. Berniat nih aku nih bertakbir, nih aku baca Fatihah, nih aku lagi rukuk sujud. Alhamdulillah. Sudah sembahyang jar. Kada beanu, ada nang kaya itu pian urang. Kada ada gerakannya tuh kada ada. Amun sudah makan kada kawa bediam, mesti mengaut nasi jua ai. Coba aja kita nah urang tuh nah, cukup beingat haja bila lapar parut ingat nah. Kanyang lah parut lah, tetap ai handak makan jua. Tapi mun sudah sembahyang ingat wara. Mun sudah sembahyang disuruh sembahyang, yang penting ingat hati itu aja. Tuh nang sembahyang di langgar di masjid tuh aja. Mun tahu nang disambah tuh siapa, jangan kisah kaya kisah wali jua. Mun tahu buhannya kita sambah siapa aja, bulang balit buna betungging-tungging siapa nang disambah aja. Nih di hati jua Tuhannya aja. Jadi ya tadi bila sudah nang urang bang, dia alhamdulillah sudah bazuhur saurang ja. Wudu kada, bapa kada. Nah, taumpat nang kasih tadi tuh. Lalu ai sudah. Han. Sampai jua ai, sampai ke neraka maksudnya. Kada ke surga kada itu kan. Kan sayangnya kita ilmu nang diajarkan Rasulullah, Rasulullah sampai mati sidin sembahyang, sampai sidin subuhnya tuh, subuhnya meninggal, subuhnya tuh sembahyang sidin. Itu nang kita turuti. Ya. Nah, mun kada bertaubat, ya kah? Mun kada bertaubat, ini harapan orang tuh adalah calaka di akhirat. Lalu jar sidin sabab israr itu ampat perkara. Sabab kita mengakalkan dosa nih, kada bertaubat-taubat tuh ampat. Pertama, bahwa siksa yang dijanjikan itu bertangguh. Dan tabiat manusia itu suka bermudah-mudah dengan barang yang tidak tunai. Inya ancaman haja pang kita ni banyak. Memang Nabi meminta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya umatku nang ini aman, jar Nabi. Jangan sampai terjadi sebagaimana umat-umat Nabi Musa nang dikutuk jadi warik, nang dikutuk jadi ini, jadi ini, jadi ini, kadada. Umat kita, umat Muhammad ni manusia barataan. Kada pernah terjadi nang dikutuk-kutuk nang kaitu tuh. Bila menggawi dosa ini, ini siksanya. Langsung. Tuh bahari di zaman Bani Israel kaitu. Bila urang tuh lah malamnya berdosa, zaman Nabi Musa nih, Bani Israel nih. Bila malamnya nih bazina, subuhnya itu betulisan di rumah nu, Haji anu, Haji Adul bin Haji anu malam tadi ke Pambatuan. Mancucuk dua ikung bibinian. Betulisan di pintu rumah tuh. Sabarataan urang mambaca, "Ayo jar urang keluar pian, pian malam tadi tulak kalau ini, ini. Kada kawa berdosa lagi." Itu di zaman Bani Israel. Langsung kontan dibayari Tuhan dosa nih. Bila pina badusta tarus, balum lagi sakali handak badusta nang kadua, gigi pacul sabilah sudah. Ada nang kadua di antaranya tuh kada kawa makan bila badusta, lalu ai nah bila makan, napa ja kada tataguk-taguk liur. Ya kaitu pang sudah, hukumannya langsung kontan dibayari Tuhan. Nah, kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini kada kontan. Ditangguh Tuhan. Karena ditangguh inilah kita nih banyak lalai, banyak kaina-kaina. Padahal makin banyak, makin banyak kada marasa kah manabung tarus nih. Kan? Mula ATM di mana-mana. ATM di sini ada, di Ambalat ada, bisi binian nang anu nang tadi. Di warung anu ada pulang, ini ada pulang, urang mananya najak nang warung-warung jablay macam-macam. Di mana-mana ada. Dikira sabuting ning ini, sakalinya banyak. Nah, kelihatannya aku aja alhamdulillah aja. Aku ini saurang ini badosa pang padahal aja, cuma aja disayangi Tuhan aja, jar. Rezekiku nyaman, aku ini biniku kada suah sarik, anakku sukses aja barataan, jar. Kan situ sembahyang hutang banyak banar, jar. Aku ni aja bujur kada sembahyang, tapi kada suah sakit aku, jar. Nah, yang kayak ini nih, sebenarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala maulah nang kayak itu tuh, mudah-mudahan inya bertaubat, sadar-sadar saurang aja, kada usah ditagur, kada usah dipulas talinga, hanyar dulu. Handak mahadangi dipulas Tuhan kah? Handak mahadangi rabah bakandaraan kah? Handak mahadangi pacul lintuhut hanyar mau? Kada perlu itu, jar Tuhan. Aku ni jadi manunda-nunda nang itu supaya artinya tuh bisa-bisa saurang aja. Nah, di dalam riwayat nang lain, kenapa maka Allah dahulu kayak ini, pian? Nabi kita nih waktu sembahyang, di zaman Nabi nih, ada seorang pemuda menangis. Nih kisahnya tuh jadi kenapa maka Allah tuh kada lagi langsung menyiksa tuh. Jadi waktu Nabi kita dudukan dengan para sahabat, ada seorang pemuda menangis. Jadi Nabi kita coba pang datangi, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah." Coba datangi. "Napa?" "Abah ulun meninggal." "Ayo cepat datangi." Sakali dibuka oleh Sayyidina Abu Bakar muhanya tadi, sakalinya muhanya nih muha babi, berubah jadi babi. Innalillah, mandai urang kada manyambayangakan. Ini muha babi, muhanya berubah jadi babi sudah. Habis itu malapor lawan, "Ya Rasulullah, muha sidin babi." Nang anak nih menangis terus. "Apa salahnya?" jar Nabi kita nih. "Apa salahnya?" "Inya nang ini kada suah, lalu-lalu abahku nih kada suah sembahyang. Seumur hidup kada suah sembahyang." Nah, muhanya berubah jadi babi. Lalu Nabi kita datang, Nabi kita berdoa, "Ya Allah, jangan permalukan umatku di dalam dunia dengan sebab akibatnya nih, nah, jangan permalukan." Kan supan nih, anak supan, sakampungan tahu orang. Kam ingatlah arwah si anu aja. Nah, supan anaknya peninggalan dan itu supan. "Jangan permalukan umatku ya Allah," ujar Nabi kita nih. Akhirnya muha tadi itu berubah jadi manusia pulang. Jadi manusia pulang. Ini Nabi mendoakan, "Jangan permalukan, jangan permalukan umatku ya Allah. Mau handak menyiksa aja kabasa banyak kena aja di sana." Imbah itu mandi urang, disambahyangkan urang. Allahu Akbar. Sakalinya bagarak pulang karanda nih. Nah, ya. Sakali dibuka oleh para sahabat, ular langsung malilit nih si laki-laki tadi nih. Kada sabar lagi sudah, ular datang di mana kah, pokoknya para sahabat handak mamukuli sudah. Nah, cuma jar ular, aku disuruh Tuhan, aku disuruh Tuhan. Karena urang ini maremihakan sembahyang, kada suah sidin sembahyang. Nah, habis itu Nabi berdoa pulang, "Ya Allah, jangan permalukan umatku nih." Nah, mulai saat itu tuh jadi tidak ada kejadian lagi sudah nang ular datang, kemudian pulang napa ngarannya nang jaka urang ni anu jadi babi, nang katulah-katulahan tuh kecuali kabangatan banar ha. Itu adanya di Indosiar aja pang banyak. Nang pilim-pilim nang langsung bakukus kubur, kemudian ini macam-macam tuh di mana tuh? Kuasa Ilahi kah? Nah, ada aja di situ. Tapi mun secara nang anunya, imbah didoakan Nabi itu kada suah lagi. Kapan Tuhan handak menyiksa urang nang kada penyembahyang, urang nang berbuat maksiat, nang merasa aman tadi nih, merasa sukses padahal kada sembahyang, merasa sukses padahal zalim urangnya, kada apa-apa, ya pun aja. Nah, kena. Bila sudah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi malam jam 12, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya, nah, mati kita nih sudah. Imbah sudah meninggal dunia, tabuka. Nah, ya Tuhan, tuh lihati. Tuh rumah ikam nang banyala-nyala tuh. Tuh gudang ikam, tuh ikam bebuat situ kena. Ya, tuh mayat tuh jar barat tuh diangkat, nah kada hakun. Meh, ya Allah. Barat awak kada hakun dibuat ka situ tuh belum lagi, masih dalam dunia lagi. Urangnya masih bebuan, awas kena jar nang ular-ular dalam kubur. Heh, ikam kupatuk tuh pang sudah. Napang? Han? Ya nang, barat ganti, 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 ganti jar. Nanti nang bemuntung tukang pemandian memandii, pus, jar keluar. Bau-bau jar. Anu, alkohol keluar. Ih, sakalinya mati ya, dasar di situ jua tempatnya. Han? Imbah sudah masuk kubur, tunai am. Tunai sudah. Tanda tangan ditok sudah, nah, tok, tok, tok. Sudah. Malaikat kada kawa lagi kita ampun, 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 kada kawa lagi, sudah hancur kita sudah. Itu dalam kubur berapa ribu, berapa tahun, sampai wahini belum kiamat lagi. Nah, dabung, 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 dabung. Wah, pukulannya nang ini kada kawa mangira-ngira, jangan dibayangkan tukul nang pian batukangan tu lain. Tukulnya nang itu aja saduniaan maangkat kada kawa. Malaikatnya nang ininya bila urang maksiat, si Munkar Nangkir nang ini, inya kada muhanya kaya apa sisingut diputarnya tu pang sudah. Marah mukanya, wur, api. Hanyar basuara kaya itu hangus kita sudah. Tapi imbah hangus tabulik pulang jadi manusia. Kan sampai hari kiamat nang kaya itu. Belum lagi kiriman-kiriman nang ulihan saurang begawi tadi, nah, anak buah banyak sudah. Nah, maulahkan hotelnya, maulahkan tempatnya, menyewakan tempatnya. Nah, malam minggu urang bini, nang bini kada halal di situ jua, dus, digedus, digedus aja. Nah, sisa saurang tadi nih, peninggalan arwah tadi nih banyak lagi, bonus-bonusnya lagi. Innalillah, bah. Kada akan berkisah lagi kita. Kada kawa nyata sudah. Ini dalam dunia, ini di kubur hanyar. Imma hufratun min hufaril apa? Imma raudatun min riyadil jannah. Ada kalanya kubur itu jar Nabi kita jadi kabun daripada kabun surga. Ada kalanya au hufratun min hufarin niran, atau satu lubang daripada lubang api naraka. Mun urang nang baamal, maksiat kada banyak, banyak jua maksiat, cumanya nah, astagfirullahaladzim, sembahyang, inya pangajian, inya tahapus saja dosa-dosa tu, ada aja panghapus. Kita ni banyak banar Nabi manyiapakan panghapus, baudu, nah itu tahapus dosa, salaman pulang nah, bakuncang pulang basalamannya, banyak pulang gugur dosa tu. Senyum-senyuman mahapusakan dosa. Kemudian pulang nah bajalan kita nah, bajalan nuntut ilmu, bajalan ke masjid, bajalan ke rumah tetangga maantari gangan sup. Maantari, "Assalamualaikum, assalamualaikum," ya. Itu kadanya sia-sia jalan kita tadi tuh. Sekali maangkat berapa dosa dihapus, bagaimana berapa. Nah, ya kah? Jadi ketika masuk kubur, ujar Nabi, jadi kabun-kabun surga. Kubur kita tuh jadi kabunan-kabunan surga. Tapi surganya belum lagi. Nah, ya jua sudah kita contohakan tuh, tuh di PLN tuh, di Amaco tuh, ya, tuh pabrik listrik situ, ya Allah. Nah, di situ nang dasar bujur mesinnya di situ. Tapi sabuting kabel aja nih, saja. Kalau ka langgar kita, tarang nih lumayan nih. Handak tarang nang aslinya ke PLN situ. Maksudnya handak surga nang aslinya belum lagi. Ini surganya cukup nih lagi, lumayan sudah tarang, ya Allah. Satu sedotan aja, satu napa ngarannya tali aja, tarang kita sakampungan tarang. Nang kaya itu tuh jua, balum masuk surga lagi urang-urang napa ngarannya nang dalam kubur nih, cuma kenyamanan sudah inya. Ada sudah bau-bau martabak ada. Bau gangan sup ada. Nih makanan, makan, makan pian, jar malaikat, makan aja. Ini surga kah sudah balum, kaina lagi hadangi kiamat dulu ja. Mudahan kiamat ja. Jadi nang dalam dunia aku belum kawin lagi ja. Kaina dulu ya Allah, belum kiamat ya Allah. Nah, ujar nang di kubur nang kenyamanan ya Allah. Pabila kiamat lawasnya lagi nah. Nyaman handak banar. Jadi jar bidadari kena sabar ja, sabar bu, kena dulu jar. Balum lagi kiamat lagi. Cuma diantarinya tarus barang nah, makanan nyaman-nyaman. Kada karasaan kena malaikat nang tut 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 tut. Kiamat am sudah. Kada barasai nyaman ya kalo. Nam kanaumil aris jar malaikat. Guring sebagaimana guringnya pengantin. Hah, ada tukang kipasi, ada macam-macam. Nah, kita sini ampat AC-nya ya kalo. Wah, biar tapaluh pian masuk ke dalam langsung, huh, dinginnya nyaman. Coba hufratun min hufaran niran pang kaya apa? Satu lubang daripada lubang api neraka. Sabuting haja jua nah. Lu cucukannya nih sabuting kabel aja. Tapi manyambur api, wuh, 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 ja. Nah, hangus. Api nang asli lah ini lah. Kada. Ini sabuting kabel ja hanyar. Kaina bila sudah nang di hari kiamat, sudah nang kiamat sudah, kemudian pulang dibangkitakan Tuhan, wah, bepaluhan sampai nang cimut awak lawan paluh, sampai tinggalam awak nang ungah-ungah lawan paluh saurang, panasnya ya Allah, oh, jar Tuhan, balum lagi, ini balum lagi. Kenapa ulun maka kaya ini? Ikam pang semalam dalam dunia kada paasian. Udah disampaikan Nabi, sudah disampaikan guru, sampaiakan habib-habib, mana-mana sudah sembahyang, zuhur, asar, sudah kalo disampaiakan, sudah hai ja. Kada kawa lagi sudah. Ulun ni bangkitakan ulun ni, jangan ni tinggalam kayapa nih. Balum lagi jar Tuhan ni, balum ini, masa dikit aja hanyar. Han, mulai dalam kubur sakit sudah, sampai kena nih paluh sampai tinggalam awak saurang. Balum apa-apa lagi. Bila sudah keputusan, baca. Jar malaikat, nih, ambil catatan ikam. Baca mulai balig sampai ganal, sampai mati. Baca. Kada kawa diliung-liung lagi tu. Pada malam Ramadan ulun maambil kandaraan urang. Pada malam anu, pada siang hari anu ulun menampar si anu, si anu. Wuh, jar urang malingnya ngini. Panguman saalaman mandangar. Nah, sudah banyak dosa saurang sudah, timbang. Blak, ya nah, sudah. Bila sudah barat sebelah kiri, langsung ai malaikat nih pukulinya, maju, jalan. Kaya manu kambing tu pang sudah, maju, terus. Nah, kada kawa, kada kawa, gudebuk, guguran, guguran. Asli situ sudah. Kan? Handak nang kaya itu kita hanyar. Kadang-kadang ya tadi tu pang kita nih, karena kita nih lalai tadi tu nah. Padahal nang tukang tabuk kubur ya tu nang tatawa haja masih. Pas saban hari nabuk kubur. Ja, melatih halusnya leh anu aja. Anu lagi ja. Urang tukang tabuk kubur tu nah, ya Allah. Aku ni manabuk wahini. Kada tahu isuk bisa aku nang ditabukakan urang ni. Sadar. Sambil mambawa urang mati sambil tatawaan. Jangan, kita ingatakan itu nasihat. Nasihat nang asli tu ya kamatian tu, bila sudah mati parai kita sudah. Nah, tuh. Kenapa maka kita kada bataubat? Ujar nang ulama kita nih napa? Karena siksa itu dijanjikan bertangguh. Amun jakanya kita nih tunai paksa am. Tapi karena batangguh kaina, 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 maka sudah jadi tabiat manusia sudah suka bermudah-mudah dengan barang yang tidak tunai. Sok ja gin jar, kaina gin jar. Dan kaida jua kalau ditagihnya jar. Jar urang anu, pabila nih rencana bayar hutang nih, asarah pian haja ja. Asli desa kada dibayarinya. Kita tolong mahutangi urang. Hutang ja kita sajuta. Ulun ni sajuta hutang wan pian kaya apa? Balum ada gawian pang, kaya apa yo leh? Ayu ja, tasarah pian haja. Pokoknya mudah-mudahan kena bulan 2025 bayarnya. Atau misalnya sabulan atau 2 bulan hanya, atau apalagi kadada jatah nang sambatannya nang kaya itu. Coba takuni, manabung lah pian lagi sampai bayar hutang lah? Kada manabung, sebab jar kita napa ya, sing kada nagih jua. Kemudian pulang sidin nyaman haja jua, kada mungkin jua kita dibawakan sini parang macam-macam jar. Nah, karena itulah ketika sudah nang berhutang maka, bah, kada paham-paham jar. Aku tuh jadi kada manyambat nang berapa hari, berapa minggu, berapa bulan tuh. Ya, kasihan jua han, inya kada bisa usaha, cuma paham-paham ai kulihatnya belanja tarus. Kulihat inya nukar kulkas, kadang-kadang inya nukar TV, kadang-kadang ini hutang kada dibayari jar. Nah, sakali ditagih urang, ya Allah, tajual TV barataan. Nah, tatinggal salawar cawat wara lagi. Nah, ampun asli mun saurang, nah, lainnya barataan ampun urang misalnya. Nah, hanyar tahu tuh. Satu. Nah, yang kedua, sukar meninggalkan kesedapan dan kelezatan dan kebiasaannya setiap maksiat itu sedap dan sesuai dengan nafsu. Maksudnya apa ya? Sukar meninggalkan kesedapan dan kelezatan dan kebiasaannya setiap maksiat itu sedap. Ya, sembahyang ni lapah lo. Nah, sembahyang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, sembayangan pulang nih kada karasaan jar. Jakanya kada wajib tuh kada sembahyang. Tapi kalau maksiat, kalau sudah nang taumpat-umpat pian, nah, mengetik tuh, kada tahu lagi sudah, sedap itu sudah, nyaman berbuat maksiat nih. Kenapa maksiat itu enak ya Allah, jar Rhoma Irama. Hah? Ngalih kita mambawai urang nih lah sembahyang, ngalih banar. Bawa aja, bawa aja nang behiburan. Bah, imbahnya bisa mendatangi saurang tuh. Pamulaan dibayari urang, nang kadua bayar saurang inya. Sedap, nyaman. Nah, maksiat-maksiat nih. Ya masih itu mesti adalah minuman. Binian tuh. Apalagi judi dan bakalahi kena tuh. Tuh nah empat macam tuh di situ tuh takumpul, bila ada judi, ada itu minumannya. Bila ada minumannya, ada biniannya. Kemudian kena bakalahian tuh di situ kena. Nah, empat macam tuh. Padahal tahu ai sudah mahabisakan duit. Kemudian pulang pacangan bisa disariki urang macam-macam ai, tapi katuju haja nang kaitu masih. Nah, ya itulah alhamdulillah tuh mun kita tuh lah kada suah kaitu misalnya. Nah, jangan sampai mbah marasai pang sakali-kali jar. Kita nih ya tuh kada suah mun urang sudah biasa pian lalu betobat inya dasar bujur ampih inya sudah. Cuma maampihi nang kaitu tuh kada gagampangan. Mambawai urang nang supaya ampih kita tarik ka langgar, tarik ka majelis, itu ngalih. Ngalih. Ya jua larang hidayah Allah, hidayah Allah tuh larang. Sukar, ngalih meninggalkan kesedapan dan kelezatan. Masih maksiat nih. Dan sudah jadi tabiat sudah, maksiat itu sedap, nyaman. Kenapa yo? Sesuai lawan nafsu. Nah, sesuai lawan nafsu. Ya, nafsu ini kan katuju nang nyaman-nyaman ya lah, nang nyaman-nyaman tuh. Misalnya itulah, napa acaranya jar pangantin udah pian kena rencana nih. Jadi jar saikungnya, anu jar kita mau behapsi haja. Bah, aku mun behapsi aja kada nyumbang aku. Udah artis barabai aja bungas-bungas jar. Kena aku duitnya jar. Kena aku duitnya jar. Jar saikungnya jar paman saikungnya, aku panggungnya jar. Nah, banyak aja nang mandukung tuh. Umai ikam kada suah malihat kah tuh di anu semua rami. Kada usah baundangan kan, kada usah nang basaruan nang bahari urang kaini lah. Hadirilah malam ini akan diadakan, datang artis ini Banjarbaru ini artis ini aja. Lalu datangan saparanakan datang, nang batianan datang jua. Ya lah. Bahkan ada nang guring badahulu siang gasan malam bajaga. Itu bahari urang pengumuman. Wahini kada lagi pengumuman. Di WA aja sudah. Ba-WA nah, gambar pahadangan urang balum mulai panggung dipasang cus ja. Cus kirim ulah status. Datangan aja sana aja. Ini mendapat habar aja. Tahun mana kata dia. Ah, datangan aja tuh. Maulah mangantuk mata lah di situ lah. Kada mau mangantuk lagi sudah. Jam 1 hanyar tuntung, makin malam makin manjadi-jadi urangnya, makin bapacul baju inya. Kakanakan makan tanganga di bawah panggung, kada guringan jua sakalinya. Kan? Mun di kampung, amun di sini kadada pang tuh kisah nang bahari-bahari haja tuh kalau kaitu leh. Kan? Nah, jadi katuju barataan nang kai-kai pang, kalau kota guring sakalinya pura-pura guring sidin aja malihat jua sakalinya. Mandai ja nini kada naik-naik ka rumah. Sakalinya umpat jua bakacamata malihat bungasnya leh ja. Katuju barataan maksiat tuh katuju barataan. Dan kalau sudah jadi kebiasaan sudah ngalih diampihi. Bahkan ada pian kampung tuh lah. Bilang handak wajib hukumnya bakaraoke itu pangantinan, bila kada bakaraoke kada beurang. Ada suah acara bemaulitan, dasar kada beurang jua ai. Ya Nabi, kada beurang sakalinya. Sakali nang baartis, bah, turun Pak RT-nya sambutan. Makasih ada hiburan di sini, mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat, jar. Nah. Sambutan nah, baju nang, apa ngarannya tuh, badasi jua sambutan, sambutan RT jar nang si nang MC-nya tuh. Iya, kita sebelum kita mulai kepada Pak RT untuk naik ke panggung jar. Nah, sidin bejes jua naik. Makasih, mudah-mudahan komplek kita, kampung kita aman, mudahan ini. Pang, anak kana bala wara nang itu ha. Ya lah. Ulun bisa diundang urang pian jua nang kaya itu. Anu, bapadah anunya salamatan, bapadah nih anu tuan rumahnya salamatan. Malamnya guru kina pian salamatan, dua salamat. Nggih nyo. Soalnya basusun-susun, ada datang gitar, datang-datang anu nih, keyboard macam-macam. Sebelum kita mulai acara kita, guru handak badahulu ka dua salamatnya badudi aja. Jaku aku napa nih dua salamat napa nih? Jadi kepada guru naik ke panggung untuk dua salamat jar. Dua napa jaku baca tulak bala lagi, Allahumma bikil Fatihah. Baca Fatihah. Supaya kada kana bala kaya itu nah. Nah, jadi dua salamat. Dua salamat urang handak baanu bakaraokean ni dua salamatan dahulu. Maka guru bagamis surangan ya lah. Nah, bersupan aja kok dua napa dibaca nih. Bala ya Allah, bala ya Allah. Itu lagi sudah. Jadi pas jadi kita pengajian jadi jaku jangan lagi dihiau apa guru-guru bersupan. Guru tuh jangan dihiau waktu acara-acara kaya itu tuh dosa disuruh dosa disarwani. Napa ya? Ya tadi tuh pang, kina urang melihat, gurunya aja datang jar. Nah, maka gurunya melihat artisnya pina anu, artisnya nana bulik kada jadi bulik nah menongkrong jua sakalinya sidin. Nah, itu. Maka napa ya? Karena maksiat ini pian katuju aja barataan normalnya kita. Coba pian balik urang baorkesan tuh lah. Ku bulik ja ka rumah aja. Soalnya di rumah aja gulu barang baju. Nah, mendangar musik tuh kita batis nah aja ngitik jua tuh. Tasbih babunyi, tambah batis nah jua aja. Nah. Itu urang guru tuh apalagi nang baris ke atas wali tuh bagi wala bikinnya lagi. Yang ketiga, kenapa maka kita itu malambat-lambatakan bataubat nih? Suka manangguh taubat karena merasa usianya masih muda dan masih panjang waktu untuk bertaubat. Nah, hati sisingut, ya kalo, masih hirang. Ada ai putih, cuma putih ini dicabutin aja. Anu mai masih aku aja. Kada kaya kai si anu tuh, tuha banar sudah aja. Padahal saurang ni tuha jua sudah. Ya lah. Marasa anum tuh pang tarus. Nang itu kita nang maulah kaina, kaina, kaina tuh. Kada sadar lagi, oh kai, jangan diau kai aja, tambahi kai anum aja. Nah, aku nah diau kai cuma kai anum. Kina pina bila sudah pina rumbuhan, huban, ka salon tuh. Mapa ya? Nih, manyamir sidin. Nah, lawan tukang salon manyamir. Olahraga jua, nah, aduh, kerja, bah. Gagah jua, tahu pada sandal gin tajapit-japit, takipai-kipai sandal. Nah, batis talayau, batis sudah. Cuma kisah anum tarus. Kada sadar lagi sudah. Nah, ya itu nang maulah lambat bataubat tuh karena kita marasa-rasa kita ni masih anum, masih usia muda. Kita banding lawan urang nang tuha tadi itu nah. Nah, itu. Itu berapa umur aja? Aku nih ya 40 pang sudah. Nah, aku ya alhamdulillah aku 30 aja hanyar aja. Tuha situ aja. Nah, kita marasa 10 tahun lagi. Inya aja belum bertaubat, kita pang, kita kan makinnya kaina. Nang 40 tahun tadi aku kaina aja 50 aja. Nang 30 pang, ikam aja belum, aku kaina aja aja. Banyak harapan tuh kai si anu panjang umur aja. Nah, macam-macam ai. Itu nang maulah balambat-lambat. Kada tahu kita Izrail maka 70 kali sehari aja Nabi mailangi kita tuh. Udahkah? Oh, belum. Sudahkah? Oh, belum. 70 kali sehari semalamannya mailangi kita. Apakah sudahkah? Belumkah? Belumkah? Sudahkah? Bila jar Tuhan, datangi, datangi am sudah. Ini hari ini jam anu, nah, datanginya sudah. Cumanya lihatinya, oh, jadinya masih hai tatawa-tawa sidin. Nah, maksudnya apa ya? Masih santai jua masih. Yang keempat, karena Allah menjanjikan kemurahannya dan keampunannya bagi setiap hambanya. Ini jar Imam Syekh Abdul Qadir Al-Mandili nih. Maulah kita kada bataubat tuh kenapa ya? Karena kita mendangar pang ceramah guru, ya kalo. Allah Maha Pengampun. Seapa haja dosa banyaknya, Hilang haja dengan sembahyang, hilang haja dengan bersalaman, hilang haja gini. Jadi kita santai ya. Nah, padahal karena Allah nih jar sidin menjanjikan kamu dan memang bujur, jangan putus asa jar Tuhan. Bertobat ikam ya, kuwa beri waktu sampai matahari di sebelah barat. Ini nang maulah kita lambat bertaubat. Matahari mana timbul nih jar, masih di timur kalau jar, belum lagi kita jar. Jar guru, tahu pintu taubat tertutup kena bila sudah roh di karongkongan. Itu pabila itu jar waktunya, mun kita, nah itu mati itu sudah. Seorang, alhamdulillah ya, kaina gin dulu jar. Nah, itu nang maulah kita napa? Lambat bertaubat. Dan memang Allah Ta'ala memberikan kemurahannya. Ayo, ayo. Napa jar Tuhan? Kan? Disuruh bertaubat nih, kita tuh lah. Ikam kaya apa haja dosa banyaknya jar Tuhan, bila bujur-bujur ku ampuni ya. Kaina gin lu kumpulakan lah dulu nah. Belum banyak jua lagi aku nih jar. Tu pang nang kaya si anu tu jar, nang membunuh 99 tu pang masuk surga haja jar. Ada kalau bahari lah anu nih, membunuh orang 99 sudah, 99 handak bertaubat. Ujar nang kaya apa guru ulun nih handak bertaubat. Taubat napa jar sidin? Handak bertaubat bujur-bujur, napa garang kesalahan ikam? Ulun nih perampok, ulun nih pembunuh. Berapa membunuh orang sudah? 99 guru ai ulun. Oh, jar sidin 99, saikung haja ikam belum tentu diampuni, apalagi 99 lagi. Akhirnya mencabut lading, wah, genapakan 100 sudah aja. Mati sakalinya guru tadi itu. Kenapa ya? Karena menutup pintu taubat. Kada memberikan harapan lawan orang. Ya. Lalu datang untung nih orang nih kan kada putus asa, datang pulang guru. Assalamualaikum guru, waalaikumsalam. Napa habar? Ulun handak bertaubat kaya menurut pian. Apa jar sidin taubat napa? Ulun ni parampok, ulun ni pembunuh. Asalnya 99 ulun sudah membunuh orang, semalam bertambah seikung. Ujar guru, mun aku jawabi nang kaya itu bisa bunuhnya pulang aku nih. Mati aku nih. Kawa haja ikam bertobat. Allah tu maha pengampun. Ikam cuma pindah, jangan lagi berdiam sini. Pindah ka gang nang Raudah situ kah, pindah ke Martapura kah. Di situ cari itu banyak guru situ, orang-orang alim. Umpat rumah manajak di higa langgar, di higa masigit, supaya ikam berubah gawian. Jangan lagi dikawani nang bubuhan nang jablay macam-macam tu, jangan lagi sudah. Nggih, ulun kaya itu aja. Pindah sampai di bundaran nang Banjarbaru situ, malakal maut mairingi. Habis jar Tuhan jatahnya, ambil. Nah, tariknya meninggal. Meninggalnya sakalinya rabah di jalan, drak ja rabah. Rabahnya hadapan tuh tuju ka Martapura, misalnya nih leh. Nah, rabahnya nih jadi jar malaikat azab. Wah, jatah kami ini, jatah kami. Kenapa sebab? Ini orang banyak banar maksiatnya. Jadi jar buhan malaikat rahmat, lain jatah kami. Kenapa? Orang nang ini inya handak bertaubat. Tapi jar malaikat nang azab ni kada bertaubat balum. Balum sampai ka wadahnya lagi. Masanya di tangah jalan ja hanyar nih. Nah, berdebat, ada nang handak manarik ka dalam neraka, ada nang bawa ka dalam surga. Malaikat Jibril turun, ujar malaikat, "Napa nih?" "Nih, jatah kami," ujar malaikat azab, "sebab ini membunuh orang 100 sudah. Lawan kada ada ibadahnya lagi. Niatnya ja hanyar." Ujar nang ini, ujar nang orang nang ahli surga, apa, malaikat-malaikat rahmat nih, "Inya sudah handak bertobat, cuma belum sampai warai lagi ha. Ini sudah handak, sudahnya sudah. Niatnya kan bagus sudah, inya handak, buktinya inya tinggalakannya kampungnya, inya pindah, hijrah ke sini nih nah. Tapi belum sampai lagi. Tapi inya sudah handak bujur sudah." Jadi jar malaikat nih, "Dah, kaini aja sudah. Ukur aja. Banyak ke mana inya sudah buliknya nih, pindahnya ke mana sudah. Ukur. Mulai di Sungai Salak. Ukur. He, sakalinya banyak tulak sudah. Banyak pas orang untung rabahnya tu ja sakilan kah. Jakanya rabahnya hadap ka sini, mampusan. Nah, ditarima Tuhan. Kanapa yo? Inya bujur-bujur handak bataubat, buktinya inya pindah. Nah, pindah, amun kita nih handak bataubat ja. Tapi dia bilang, "Ayo, ayo ha sakali-kali lagi, ayo ha sakali." Iyalah ja. Ayo ha saja, umpat pulang. Itu kada bujur-bujurnya taubat, sambal ngarannya itu. Nah, kita mun sudah handak bujur-bujur bataubat tu, ampih pang sudah. Biar kaya apa haja rayuan gombal macam-macam tu. Bayari urang, aku bayari nah, aku nah 2 juta nah, buat duit nah. Ayo ha ikam usah bayar-bayar, sakali kaya bahari pang kita. Terakhir nah, terakhir nah kita bakawan nah, terakhir kita nah. Ayo nah, demi kawan nah. Kada. Ampih pang sudah. Bah umai. Siapa mambawai ikam? Ayo sakali ja, ikam kada usah bayar, aku bayarinya. Ikam kada usah duduk lagi ajin nah, bibinian di paha sini badua duduk nah, saurang. Nah, nang ini maka manungkat barataan misalnya. Wahini kada usah duduk lagi, ikam umpat mangawani aku haja, baroko haja di situ. Aku maanu bibiniannya, ikam baroko haja, kaya apa? Aku mambayarinya. Kada, aku sudah ampih sudah aja. Nah, ini nih, ini bujur-bujur bataubat ngarannya. Amun umpat jua maantarakan aja. Aku nyawa di mobil barang lah aja. Sama ai ngarannya itu jua. Biar kita ampih ha, tapi kita masih haja hati lagi. Balum tu mun mati kita di situ, bisa umpat jua dihubungakan lawan mati urang nang di dalam tadi tu. Kita nunggui misalnya di halaman HBI situ duduk. Handak masuk, ya aku betobat sudah. Di halamannya barang nang malihat. Bahari aku sini nih rancak nih sudah siap malam nih. Tapi aku ampih ja. Cuma hati ini asa anu malihat di halaman barang parkirannya. Kada lawas malaikat Izrail datang. Nah, mati napa kita? Kada tahu kita, jar malaikat azab. Nah, situ bapadah minta ampun, ya ka situ pulang mailangi. Bujur-bujur kada ngini. Nah, mun diukur-ukur dasar bujur di situ jua ai. Nah, jadi kita mun sudah bujur-bujur, nah itu tuh kaya apa haja, siapa haja mambawai ampih sudah ai. Nah, itu kadang-kadang jangan, amun kita tuh ya tadi biasanya pian bila kita nang bahijrah pina kalanggar sudah ada tuh nang mambawai nang kada baik pulang. Nah, itu jadi jar ulama di antara kita tuh nang maulah balambat-lambat bataubat ampat macam tadi itu. Nah, kita urang beilmu nang ini nang maulah lambat napa yo? Yaitu kita ingat lawan janji-janji Allah, kamurahan-kamurahannya tadi itu nah, keampunan-keampunannya tadi. Ayo ja, saapa haja dosa ikam diampuni haja, saapa haja banyaknya dosa diampuni Allah ja. Akhirnya kaina dulu ha. Kanapa ya Tuhan tu penyayang, Tuhan orangnya maha pengampun. Handak mati gin aku ini diampuni Tuhan jar. Nah, akhirnya kaina, kaina, kaina pas kada ingat jua ai. Nah, itu napa ngarannya nang maulah urang balambat-lambat di dalam bataubat. Kemudian cabang iman yang ke-48 sampai nggak sudah? Belum. Hah? Masih ada. Cabang iman yang ke-48 pulang. Naik sedikit kita pulang. Berkorban dan akikah. Nah, jadi artinya bila urang tu lah pas hari raya kurban nih, bakurban inya kawa, kada kawa seikung ya kalo, umpat urang betujuh. Inya bulih haja tu lah, di dalam kitab-kitab fikih menyebutkan satu sapi itu betujuh ya kalo. Kalau bahari kan unta di zaman Nabi tuh, unta. Nah, kita ni kan kadada unta sini lah, sapi. Cuma sapi itu nang ukuran nang ganal aja tuh jua. Jangan sasapian ditunggang, rabah sudah inya. Nah, kita bakurban misalnya kada kawa jadi sakaluargaannya pian, sebenarnya sunat muakkad. Nya hukumnya kada wajib pang ya Allah, sunat muakkad. Bakurban nih tiap urang tuh sunatnya, tiap urang sunahnya. Kalau misalnya aku ja sudah jar, tahun tadi sudah aja misalnya, tahun ini boleh lah, saban tahun kan boleh. Nah, bila kita kawa bakurban tuh, berarti kita itu dicatat oleh Allah termasuk urang nang baiman lawan Allah. Karena cabang iman yang ke-48 yaitu berkorban dan akikah. Nah, baakikah nih, kena kita ada penjelasannya tuh. Termasuk urang baiman jua tuh baakikah nih. Urang bahari leh lagi sakit ya kalo, kambing murah ya pada kambing, cuma kada baduit kan kaya apa. Bah, pian sudah baakikah lah? Jar abah, aku gen kaya apa nak baakikah nak, mana ada duitnya bahari itu, kadada. Lalu jar anak misalnya, ulun bah handak baakikah ai, nukar sapi. Nah, nukar sapi, nah kawa umpat ya lah baakikah sapi misalnya nih. Betujuh tuh mama balum, abah ikam tuh balum lagi tuh, acil ikam tuh balum jua tuh, sakit jua semalam lagi hidup nih. Cil pian umpat nama aja, bagus aja kada apa-apa itu. Nah, kita kada baisi duit ya lah. Lalu ada urang nukar sapi nih, aku saikung, aku nih sapi nih surangan haja baakikah lah jar, kada boleh umpat jar. Betujuh nih, padahal jatahnya betujuh. Bagus haja itu, cuma sayangnya nih kan jatah ada lagi, baenam lagi. Nah, cuma nang alih itu pian urang tu lah bakurban baakikah nih buhan perusahaan tuh. Kadang-kadang misalnya Coca-Cola misalnya atau nang perusahaan nang apakah. Guru, assalamualaikum ya. Nih sapi gasan bakurban nah. Jaku atas nama siapa nih? Atas nama Banjarmasin Post ya. Banjarmasin Post bakurban, Lain urangnya, manusia lain tuh ya lah. Lain, atas nama Coca-Cola guru aja. Nah, ini nih anu hadiah aja itu ngarannya tuh. Harus anu ada namanya. Siapa dari mana? Dari anu PT anu aja. Ya aku siapa ngarannya nih? Kada PT itu pang bari sudah aja. Kenapa nih bekorbannya? Nah, itu kada anu, kada bekorban ngarannya. Karena harus ada nang urangnya, harus ada. Siapa yang dikurbanakan nih? Sahajaku untuk koran Banjarmasin Post. Brrr, jangan semua. Ada kalau itu. Nah, ya aku bila ada, jadi kan di ulun padahi di jamaah-jamaah itu bila handak mambari itu siapa kah tulis. Akhirnya menjadi kita, dah siapa jaku nang kada bekorban sini tulis nang ngaran nah. Tapi kita tulis pulang, lain ampun saurang pulang hen, pulang nih. Kita tulis misalnya ngaran ulun, kok aku belum anu nah, ikam siapa tulis sampai tujuh nah. Tapi kada ada hak kita pulang. Lain ampun kita nukar kada kita apa beri nur. Nah, itu jatuhnya hadiah aja gitu tuh, hadiah aja. Hadiah aja kada bekorban ngarannya itu. Nah, sapi lima aja daripada anu tadi misalnya Coca-Cola aja misalnya. Lima lumayan tuh. Jaka ditulis misalnya bubuhan perusahaan ini kan ada anu anggaran. Kamu mau kita tulis nah alhamdulillah punya ini anu pang dari pos guru aja. Dari anu nih anu bubuhan online ya, bubuhan taksi online nyumbang aja. Joko siapa ngarannya taksi online tuh bang sudah. Nah, ini nah itu lain itu telah itu jatuhnya hadiah aja lagi sudah. Maka sunat muakkad. Ini situ kan dulu, soalnya ini pembicaranya panjang ya, panjang lebar tuh. Wallahu a'lam bissawab. Soalnya pindah pembicaraannya nih minggu kena aja insyaallah. Nah, mudah-mudahan ilmu diberkahi Allah barataan.